putain, je me suis fait piquer par des orties. Merde. Mais ça va, c'est rien, ça va aller. Mais non, ça va pas aller, j'ai mon audition demain. Bah tu peux toujours y aller, tu vas pas mourir. Mais je vais pas y aller avec ça, putain, mais Avzia. Bah tu leur dis que t'as été piquée par des orties, c'est tout, c'est rien. Et t'en rajoutes, Zara ou Sarah ou qui que tu sois. Vas-y, mais ferme ta gueule, Avzia. Je suis infirmière, putain, je sais ce qu'il faut faire. T'es caissière dans une boulangerie depuis que t'as 15 ans, tu vas m'expliquer la vie, toi. Et dimanche, là, quand tu vas prendre ton vol à 9h du matin que je t'ai payé, hein, comme une personne normale, tu vas t'asseoir sur ton siège, tu vas manger ta petite barre de chocolat comme une personne normale, hein, en essayant de te dire pourquoi t'es spéciale. Mais t'es pas spéciale. Tu sais pourquoi il s'est encore rien passé? Parce qu'il va rien se passer, Avzia, tant que tu fais rien. Grandis. Moi, je change la manière de penser des gens avec mes films, tu vois. Je les fais évoluer. Tu fais quoi, toi, pendant ce temps? Rien. Avzia, le monde, il est en guerre. Il y a des enfants qui meurent. Il y a des gens qui meurent tous les jours. Tu fais quoi pendant ce temps-là? Rien. Putain, mais fais quelque chose, merde. Vas-y, mais laisse tomber. Tu survivrais pas une journée, elle, toi. Allez, ferme ta gueule. Ferme mais la toi, ta gueule. Ferme ta gueule. Tu veux pas que je ferme ma gueule. C'est pourquoi? T'es terrorisée, je te vois, Avzia. Ah t'as bon. Peur d'être libre. Okay. T'as peur. Ferme ta gueule! Non! Come on! Let's go! Get up! No! Come on! Let's go! He won't respond to me. He won't wake up. Wake up, Dad. This is Sarah. She's a nurse. No, no, no. You need a doctor. You need to go to hospital. No, no hospital. It's too far away. It's an hour and a half away. You're a goddamn nurse. Do your job. Do it. What do you want me to do? I am not a nurse. What do you mean you're not a nurse? You're not a nurse? No, I lied. You're not a goddamn nurse! Goddamn it. Dad. Dad, wake up. Dad, I gotta take you to the hospital if you don't wake up, goddammit. Damn it!